Bon, voici le test du Remington. Bon, sèche-cheveux très compact. Voilà, vous voyez la taille de ma main. J'ai plutôt une grande main, mais voilà. Donc du coup, ça permet de voir que vraiment, il n'est pas très grand. Moi, perso, au niveau du poids, j'adore. Je trouve qu'il est vraiment pas très lourd. Je ne me souviens plus du poids de cet appareil. À la base, je cherchais un sèche-cheveux qui était plutôt compact et silencieux. Alors celui-là n'est pas silencieux. Mais qu'est-ce que j'en suis content. Je trouve qu'il fonctionne super bien. Il est simple. Et puis je vais vous faire écouter un petit peu le bruit. Alors c'est difficile. J'ai pas de sonomètre à côté de moi. Il est plutôt bruyant, mais bon, en fonction de la puissance que vous souhaitez, le 1 ou le 2, vous pourrez être un peu plus silencieux en vous séchant les cheveux un peu plus longtemps, on va dire. Regardez, je vais le faire sur le 1 et ensuite le 2. Voilà, rien de plus, rien de moins. Très bon appareil. Le fil fait à peu près 1,50 m de long. Voilà, je recommande. Bon, a priori, en plus, c'est une marque reconnue. Je pense qu'il n'y aura pas de problème à terme. Bon, il fait du bruit, mais je pense que c'est quand même largement supportable. Après, c'est sûr qu'il existe des modèles concurrents qui sont particulièrement silencieux, mais qui coûtent à peu près entre 5 et 10 fois son prix. Donc, je n'ai pas voulu passer à l'étape supérieure. Je trouvais que c'était pas la priorité. Enfin, après, voilà, si ce n'est pas la priorité, le fait qu'il fasse un bruit, on va dire, classique, moi, je vous le conseille, hein, tout simplement. Allez, bon achat. Vamos a ver sacar otro pelo. Viene bien presentado. Trae las boquillas y esta boquilla también. Vamos a ver cómo funciona. Trae esto también, que esto no sé muy bien para qué funciona. No lo sé para qué será. Pero bueno, vamos a probarlo a ver qué tal.